Tähtede mängu nädal on edukalt selja taga ja Alexela meistriliiga põhiturniiri kohtumistest kokku saadud järjekordne top 5 edetabel. Esimesena pääseb püünele Sven Kaldre, kes näitab Audentese noortele, kuidas tuleb lõpetada kiirrünnakuid. Abiks mõistagi kiired jalad ja teise korruse mäng. Suundume koht kõrgemale, aga pall on endiselt Raplavise mängumeeste käes. Rasham Suarez ja Thomas van der Mars kombineerivad tormilise mineku korvile. Juba 4 kuud on kõigil olnud aega mõelda. Kui kaitset ei mängi, siis Marsi pidama ei saa. Kolmanda positsiooni hõivavad Pärnu sadamamehed Simon Sutt ja Edvina Šeškus. Eestlane teeb eeltöö ning leedulane nopib viljad. Huvitav, miks jälle nii pidi. Kas eestlane on kosuväljakul leedulase jaoks alltöövõtja? Ärge muretsege, see oli pime juhus. Kaede tabeli teine koht läheb Pärnusse. Mihkel Kirves näitab TTÜ-liidrile Sten Olmrele, kus kohast püksid pigistavad. Ei ole nii, et tuled ja viskad. Visata saab ainult siis, kui kaitse lubab. Ja vabariigi aastapäeva saab sigar suus tähistada Martin Paasoja. Vähe sellest, ülejäänud Rapla meeskond mõistagi koos treenerit ja manageriga, laulab 24. veebruari hommikul Paasoja koduakna all kõlaval häälel Eesti hümni. Keerata Raplast Tarvasse siirdunud Karl-Johan Lipsul kohe esimesel taaskohtumisel jalad niimoodi sõlme, on kordi magusam kui mõni lihtlabane crossover. Nädala tegija Martin Paasoja.